Alhamdulillah baca pisan baca teman kenadan aduh ampunan abah teh ku bakal tinggal pada pakaulan heula mumpung aya pemusik gitu ya nah siapa teh naon anta cadang yuk pengantin ulah benuh abahnya ini abah kasihku paling cakep paling ganteng apa yang kau cari lagi cinta yang dariku belum cukup bagimu now
selamat datang